أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ka ali tentu doroŋ, kaatu jayi faamandiŋo keta, bari a maŋ ke ɲinoo ti. N be kumakaŋolu lamoyi kaŋ plateformolu to. Feŋ teŋ fo niikuyaa, aniŋ a balafaa, aniŋ ka i miira as a Gambian, ntelu ye muŋ ne ke Ala la. Wo dammaa le ye a tinna, I took a break. N be miira kaŋ kuwo la ɲaŋ wo ɲaŋ, n maŋ a kunna feŋ bondi noo ɲoo to. Muŋ kamma la, niŋ wo bankoo kaŋ, Senegaaliyaalu si duŋ wo to ka Gambiya diŋolu buŋ kidoo le ka i faa. Gambiya mansakundaa la taroo ntelu kunto a nafaa le. Gambiya poliisoolu niŋ a soojaroolu niŋ a paaraalu niŋ a SIS-olu, aniŋ Barrow niŋ a la ofisoo, aniŋ Gambiya dipitee muumoo bee, biriŋ UDP dipitee lem baŋ, GDC lem baŋ, Barrow niŋ a la jeene kafoo moolu lem baŋ, PDOIS lem baŋ, parti wo parti la moo be wo dulaa to. Ntelu la wolu joŋ na bankoo la naafuloo la a nafaa le, i la taroo na bankoo la mansakundaa a nafaa le. Asan B. Jallow niŋ a la moolu. A balafaa warata. Fooɲinkoolu mu Gambiya diŋolu le ti, ko Badibu niŋ Kiyaŋ niŋ Jaara niŋ Bolonkono aniŋ Kombo aniŋ Wulli aniŋ Sanduɲolu, i mu Gambiya diŋo ti ɲaameŋ, wolu fanaalu mu Gambiya diŋo ti wo le ɲaama. I ye a loŋ n be taa a fo la ali ye ne biriŋ 2019. Ŋa a fo ali ye n ko ali problemoo meŋ be laariŋ Fooɲi, niŋ meŋ ye a miira Fooɲinkoolu dammaa la problemoo le mu, you are just fooling yourself. This is for entire country. Parti wo parti be wo bankoo kaŋ, i bee la moolu be Fooɲi kono. Then muŋ ne ye a tinna bankoo la tundoo doolu wolu be freedomoo kono, Fooɲi maŋ freedomoo soto noo? Doolu be ɲiŋ jihadoo niŋ ɲiŋ yankankaroo kono bii. Niŋ itelu ko Yaya Jammeh la kuwo fijoo, i ka wo le jii wolu kaŋ. Wo le mu i bee ye fayi ye duŋ jahannama. Because wolu doolu be Fooɲi kono, wolu namu na Yaya Jammeh support. Moolu ɲanta ɲiŋ mentality le bondi la i sondomoo to. Moo doolu be Fooɲi kono, wolu mu Joolaa diŋolu le ti, wolu mu Mandinka diŋolu le ti, Fuloolu, Sarakuloolu, Suruwaalu, Manjaakoolu, wolu namu na Yaya Jammeh faasaa. Hani a be kuwo bee ke kaŋ Fooɲi. Jawara bota Barajal le. Biriŋ a wulita, Yaya Jammeh namu naŋ moo samba pour ka taa Barajal saatee kono, ka taa jee, ka taa soojaroolu londi jee, walla wandi bankoo moolu minnu be naa tilimbaliyaa tiliŋ na Barajalinkoolu la jee. A namu naŋ soto. Muŋ ne ye a tinna Barrow be ECOWAS la moolu londi la Fooɲi, wolu ye tu looriŋ wo to? At the same time, loo maŋ kaaɲaŋ jee, fo Senegaaliyaalu be Fooɲi diŋolu muta la i be i faa la, i be balafiroo niŋ daaji kontayaa tiliŋ ne la. Gambiya mansakundaa be siiriŋ, a dipitee kundaa, police kundaa, paara kundaa, soojar kundaa, Barrow niŋ a la ofisoo bee, a judicial kundaa. M be joo kaŋ na kodoo la, i be dimbaa domo kaŋ. I be dimbaa domo kaŋ. Gambiya diŋ jumaa le bi taa Senegali, i ye Senegali muta, i ye a buŋ kidoo la, i ye a samba, ali ye taa, ali ye a faa? Senegali le ne ko i suulata i la moo la, ali maŋ paree ka a yitandi i la faŋ. Fo ali ye a faa, ali ka naa a fo i ye ko ŋa a faa le. Wo luŋ Gambiya bankoo kaŋ moo te laa la wo to. Senegali le daaji kontayaa tiliŋ Gambiya le, ɲaa dunta Gambiya la, a sunta Barrow niŋ a la mansakundaa la. Jawara jamaanoo, Yaya Jammeh jamaanoo, Senegali niŋ i la soojaroolu maŋ buwo domo, i be kulubaliyaa tiliŋ kaŋ Gambiya diŋolu la wo bankoo kaŋ. Bari bankoo bee be deeriŋ. Niŋ i ye political party kiliŋ na moo le faa tuŋ, bee tiŋ tenti, tenti, tenti. Tombi bankoo bee senta ɲoo la. Bankoo bee senta ɲoo la. I ka ali la moolu muta jaŋ ne. Bankoo bee ka suŋ ɲoo la. Fo Fooɲinkoolu wolu maŋ tara Gambia, wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti baŋ? Ka moolu buŋ kidoo la, dipiteolu bee be deeriŋ. Because a maŋ ke itelu la. Niŋ a maŋ ke Fooɲi la wo dipiteolu la wo moo dantaŋo to, wolu fanaalu be Fooɲinkayaa dammaa le faasaa kaŋ. Because wolu bota Fooɲi le. Niŋ a tara wolu bota tundoo doolu fanaa la, wolu be tara la deeriŋ. Wo le ye a tinna wo bankoo te taa noo. Ali ɲanta ali faŋ ɲininkaa la, ali ye muŋ ne ke Ala la? Dipitee bee be deeriŋ, Barrow niŋ a la parliament bee be deeriŋ, wolu maŋ tara suulariŋ feŋ na, fo ŋa kaari bondi naŋ, a la moolu be wuluyaa fo la, ŋa kaari bondi naŋ party kaata, ŋa a samba naŋ party kaata. A be wulu deeyaa, niŋ i fintita moolu ye i forolondi. It is very sad. Police kundaa nte wolu fo la. Moo maŋ soofaa bali diyaa wo bankoo kaŋ meŋ ye wolu sii. Paaraalu, wolu kasaara, wolu dankara, duniyaa bee la dankoo le be wolu kunna. Soojaaroo be jutunna doroŋ ne kono bankoo kaŋ. Ali la SAS-olu, wolu le kasaarata, i halakita. Ka tambi Barrow niŋ a la mansakundaa niŋ a dookuulaalu bee la. Banku diŋolu ka mennu joo la taxpayers money. Ali la court house, Ala ye wolu danka le. Wolu be burukoo doroŋ ne kono. Mennu ye a loŋ i be jenkoo doroŋ ne daa to jee. N maŋ a fo mennu be tooɲaa kaŋ de, Ibrahima ɲolu siifaalu de. So woto waatoo siita le puru Gambia diŋo bee ye wuli, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. It's enough, it's enough. Biriŋ 2016. 2016 up to date. Foɲinkoolu maŋ kayiroo soto noo Foɲi kono. Foɲinkoolu maŋ ke noo feŋ ti Foɲi kono. Karaŋo kendemaa buka ke noo jee, baluwo kendemaa maŋ soto jee, moolu be laariŋ i la buŋolu kono. I be kiideeriŋ jee. A maŋ ke feŋ kamma ti fo Yaya Jammeh meŋ bota Foɲi, aniŋ Senegal be daaji konto ye a tiliŋ ne la jee. Wo maŋ ɲaŋ na ka kanta, n maŋ bo Foɲi, n maŋ Foɲi loŋ, n ka tambi jee la le n ka taa. Bari niŋ tooɲaa naata, I will stood for my country. Foɲi be Gambia le kono. Nte be loo la bankoo bee le, and I will support the entire country. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ kotoo ke meŋ be ɲiŋ meŋ na saŋo fo kaŋ ɲaa. Fo pro Badji la ŋa a la diyaamoo moyi, a ye wuli ye a kiliŋ fo a ko Ousainou Darboe daa bulata wo moolu kono mennu ye wo Senegal samanoo dulaa. So nte maŋ a loŋ wo start waati jumaa le, aniŋ waati jumaa le Ousainou Darboe ye wo ke, fo i ka taa fo i ka Foɲinkoolu buŋ kidoo le ke faa. Wo le ye a tinna niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye, ali ŋa politikoo bondi jee, ŋa diyaamu niŋ ŋa la teemoo la. Ŋa diyaamu niŋ ŋa la teemoo la. Moo wo moo ye diyaamu taa meŋ na, kiraaman kaatibiin. I be a safee kaŋ i nooma le doroŋ. Woto kana kallaa moo la miŋ ye a loŋ ko faniyaa le mu, siniŋ sooma, i maarii si a junuboo soto. Ousainou Darboe involve ta wo to ɲaadii le? He's not part of government. Wo be ke noo ɲaadii le? Fo wo le ka a fo moolu ye ali taa Foɲinkoolu buŋ kidoo la? Ali ŋa naki ɲoo la, ŋa n na bankoo bondi. Ɲiŋ retreat niŋ ɲiŋ baatara ŋa a fayi ɲaamoo kono, ŋa tooɲaa faasaa. Yaya Jammeh la ɲiŋ dundaalu sondomoo to, anduŋ wo be tu la jee le fo ɲanniŋ kaburoo, nte buka moo ɲaakono jiibee tooɲaa la de. Niŋ tooɲaa naata, ŋa tooɲaa fo. Mennu ye a je, wolu ye a je le. Yaya Jammeh le ye a yitandi a la, Ousainou Darboe ɲolu keta ne dunta jee, finta, i ye a bee meŋ bee fo ka a ye a bee wulu de yaa. I maŋ a je diyaamu, a tonta telefoŋolu kaŋ, a ye a bee patiyee to. Faniyaa buka labaŋ, tooɲaa le ka labaŋ. Barrow niŋ a la mansakundaa niŋ a la moolu le be nonsense-o tiliŋ kaŋ banku diŋolu la n na bankoo kaŋ. Anduŋ moo wo moo maŋ wuli ye diyaamu ɲiŋ kuwo la, miŋ be laariŋ Foɲinkoolu kaŋ, i ye a miira ite daa ti jee. You are just fooling yourself. Ali ŋa taa. Ɲiŋ moo siifaalu mennu ye a loŋ i maŋ lafi bankoo la, i maŋ banku diŋolu kanu, i maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la, i ka wolu le dii moolu la. Kuntaur Area Council juubee. Moolu ye karitiŋo fayi ite ye. I ye wolu la jikoo niŋ i la liimaaniyaa bee fayi. I ye a la ɲaasilaŋo fayi. I ye a yitandi moolu la ko ite mu joŋ diŋolu ti, ite mu baataroo ti, ite mu diŋ kuruŋolu ti. I ye a yitandi Gambia diŋolu, you don't care them. I ye i la dookuwo fili i bulu, i ye i koyi naata sii Amerika bankoo kaŋ. I be a je la party jumaa le to bankoo kaŋ, Barrow niŋ a la mansakundaa koolaa? Niŋ a tara nuŋ ko Roy Malick Lowe le ɲiŋ ke nuŋ, walla Yankuba Darboe le ye a ke nuŋ, walla Bensouda le ye a ke nuŋ, walla Landing B. Sanneh le ye a ke. Tombi, Gambia senta ɲoo la. Bari i bee be deeriŋ, i be baataroo faasaa. Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye, ali la kuwo buka nte dimaa, ali la kuwo le ka n balafaa. Ɲiŋ duniyaa baŋ waatoo siita le. I be malaakoolu muta la, i ye moo muta, i be juu fara la. Ali la yankankatoo be dati la duniyaa jaŋ, janniŋ i be futa la alikiyaama. Alitelu buka moo soobee dii moolu la. Ali ye depiteolu mennu dii moolu la, i be sunkundiŋolu koolu la, i be juwolu kii la sunkundiŋolu ye, i niŋ i be jeenoo ke la, ali la adviserlu, everybody, alitelu la party be wo le ɲaama. Musukundaa, keekundaa. Moolu jikita moo wo moo la, i ye palaasoo dii a la. I ye malimbaliyaa fo, i ye bankoo jamfaa, i ye bori i ye taa sii duniyaa dulaa to. Aduŋ moolu ye karoo fayi ite ye. Ite ye kaloo meŋ bee ke, a bee keta zero. Ali ka a fo moolu ye ko haa, politikoo, niŋ a diyaata i ye ka a fo, niŋ a diyaata i ye i te a ke la. I ye a moyi moo wo moo la doroŋ, a fo a ye mu jahannama diŋo le ti. Baatarayaa meŋ be ke, bari Gambia diŋo ŋa a maarii ɲanta ali hakiloo tu la saayiŋ. Alitelu ɲanta doŋ na, alitelu ɲanta karoo dii la jumaa le? Barrow maŋ moo kiliŋ samba naŋ wo bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ Gambia diŋolu ɲaaji fita. A ye moo murundi samba naŋ, karambaloolu le mu, geene faasaalu le mu, ka juwo kii musoolu ye, ka bankoo jamfaa. Biriŋ ate faŋo la fo Kanaki. Ala ye moo meŋ daa jamfaa kamma, wo be moo samba la meŋ be alitelu ɲaaji fita. Faraba incident ŋa wolu moyi le, wolu bee la kodoo ɲininkaa. Janniŋ i bi taa miliyoŋ siga la i ye wo dii musundiŋ kuŋ kiliŋo la. Because komeŋ i lafita moolu le tookuyaa la. I maŋ a je Ala ye kayiroo sabatindi. Moolu la moolu faata jee, i maŋ soŋ transfer dii la wo la. Anduŋ a bee suumaa alitelu la, alitelu le ye faa. Ali ŋa taa. Ala be a bee baataroo kuntu la duniyaa jaŋ, alikiyaama be jawuyaa la wo ti. Wo bankoo tuta le, wo bankoo te taa noo. Mansa Talla ko in udtum udna, niŋ ali falinda ŋa falindi. N be faliŋ na le ŋa muruŋ Ala kaŋ, ŋa ɲaatiliŋ Ala la subhana, ŋa yanfoo daani a bulu, a ye yanfa n ye, a ye Ala jawoolu niŋ kaafiroolu niŋ jeene faasaalaalu bondi n kunto. Patiya meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ loo feŋ kamma, naafikiyaa niŋ haasidiyaa le mu, jeenoo le mu, baatarayaa le mu, aniŋ ka i juwoolu ke i musoolu ye taariŋ. Kiilaa ko, الثيب الزاني لا يدخل الجنة. Keebaa jeenelaa te duŋ na arijanoo kono. إمام كاذب, ɲaatonka faniyaa foolaa, jeenelaa, a te duŋ na arijanoo kono. Wo bankoo be taa ɲaadii le? Kiilaa ye feŋ ferendiŋ fo, bee be a la moolu mankutoo la, biriŋ Barrow fo Kanaki. Ŋa a la depitewolu je jaŋ ne. Ŋa a la adviserolu je jaŋ ne. Ŋa a la supporterolu niŋ a la depite musoo doolu je jaŋ ne. I ye ɲoo tuumi jeenoo la fo i ye ɲoo samba police. Haraamoo niŋ baatarayaa siifaa bee be bankoo kaŋ, ka tambi Firawuna jamaanoo la Bani Israil. Ali ko bankoo bi taa noo le. Niŋ moolu ka i dii, ka a fo ko haa, Ala maŋ a la wulindi n kaŋ. Ala maŋ kuu laa moolu kaŋ, n faŋolu maŋ meŋ laa n faŋ kaŋ. N kana Ala tooɲee. Jamaanoo jamaani, niŋ ali maŋ sila Ala la, ali ka ali silata moolu la mennu ye a loŋ ko wolu be baatarayaa niŋ dinkuruyaa la ali kunto doroŋ. Ala ka ali niŋ i bee halaki le. Anduŋ ali maŋ ali kiisi wo halakoo la. Ali ŋa hakiloo tu. Ramsa Bari be ɲiŋ nonsense-oo meŋ bee la Brikama Area Council. Bii ate be a loŋ na ko Barrow taa mu Brikama ti. Fo waatoo meŋ na a sawunta Barrow. I ye a loŋ Ram la kuwo be balafaa daalu to. Ramsa Bari la kuwo be balafaa daa. Bari ŋa musundiŋo doo moyi, a ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. A ko i maŋ ke foroo ti. I be jaŋ kundaa karoolu la. Saba, fo Saba Sanjali leŋ fo mintoo leŋ, Kataba. A ko Kataba. I mu jonkundankoolu le ti jee. Nte maŋ a loŋ de, musundiŋo le be a fo kaŋ. A ko i maŋ ke foroo ti, i mu jonkundankoolu le ti jee. Bere musundiŋo ye ɲiŋ fo n ko, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Foroo, a si ke ɲaa wo ɲaa, a si malibaliyaa ɲaa wo ɲaa, a si daaji kontayaa ɲaa wo ɲaa, maloo domandiŋ ka tara ɲaatimboo bala le. Bari ite ye malibaliyaa i ɲaa ye jaa. Baari musoolu ye malibaliyaa, baarinkewolu ye malibaliyaa. I ka a fo moolu ye Ala ko kiilaa ko, bii wolu ye malibaliyaa, kuruubaliyaa, daaji kontayaa. Wallahi, jondiŋo dammaa le si wo ke noo. Forodiŋo te wo ke noo la. Ramsa Bari keemaa ko, moolu ka a musu neŋ ne, i ye a kaaɲaŋ. Wo to a finta ye a musu advice, niŋ a tara a lafita a musu la duniyaa niŋ a la alikiyaama la. Ramsa, hakiloo tu. Naafikiyaa ka hadamadiŋo dundu jahannama le. Misilima naafikoo ka taa jahannama le. Poliisoolu niŋ wo paaraalu mennu ye Ramu buutee jaŋ kunuŋ fo i ye a ketundi. A la nataaloo be moolu bulu. Bii a ka naa wolu le yaa, wolu le ka naa loo a kooma. I ye a loŋ moo maŋ kasaara, moo maŋ duŋ Ala la masiiba moolu kono meŋ ye wo moolu sii. Bari a koyita wo bankoo bee ma le. Niŋ meŋ maŋ tara looriŋ wo mansa ye doroŋ, ite la duniyaa zéro. Moo wo moo loota wo mansa ye doroŋ, i la alikiyaama zéro. Ali ŋa tambi, Ala tara jee. Ramsa Bari, i keemaa faayanta ka a finti. A ye a yitandi i la ko i be meŋ ke kaŋ, i be nonsense le ke kaŋ. Naafikiyaa le mu, naafikoo duŋ taa dulaa be jahannama le. A ye finti, a ye advice. I te Brikama Area Council kuŋo seŋ noo la ɲoo la de. Niŋ ite ko i be wo ke la doroŋ, Ala be ite le kasaara la, a ye ite kuŋ kiliŋo bondi jee, moolu ye dahaa. Bari musundiŋo ye meŋ fo ali la karoo, wo le mu tooɲaa ti, a ko ali maŋ ke foroo ti, maaloŋ jumaa le, wolu le joŋolu mu ali ti. Wo le mu tooɲaa ti. Forodiŋo be mali la le, forodiŋo ka mali le. Bari joŋo, wo ka tu malibaliyaa doroŋ ne kono. إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Niŋ a faata i taa jahannama. Ite Ramu le ye i kali Alkuraanoo la jaŋ. Mama Sabally ye i kali Alkuraanoo la jaŋ. Bii ali le. Ali maa ali masiiboo ku be ali niŋ wo Barrow mansakundaa faŋo bee kaŋ, bankoo ye dahaa ali la kuwo la. M bee taa n na haajoo la, that's it. M meeta ɲiŋ diyaamoo fo la jaŋ ne. So many years, n ko meŋ be laariŋ Fooɲinkoolu kaŋ, a maŋ ɲaŋ laa la i kaŋ. I maŋ a je a bota Fooɲi kono fo a naata saa sawunta Komboɲolu kono, i be moolu faa la, a bee buka ke moo ti luntaŋolu koolaa. I be moolu faa la, i be robbery ke la, amba i be nonsense-olu tiliŋ na moolu la. Fo i ka taa i ka bankoo la security le muta ka i attack, ka i buŋ kidoo la. Wo le ye a tinna fitinoo niŋ a be jamfariŋ, a ɲanta daŋ na waatoo meŋ na, ali a daŋ. Bari Gambiya diŋ jamaa ɲiŋ ne be sondomoo kono. Biriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, Yaya Jammeh be baatarayaa ke kaŋ ne, niŋ i diyaamuta i ko haa, a buka a ke. Biriŋ a sawunta itelu faŋolu la moolu kaŋ doroŋ, i bee falinta. Moolu buka paree ka tooɲaa faasaa. Fooɲi is part of Gambia. Fooɲi mu Gambiya diŋolu le ti. Gambiya diŋo, Gambiya diŋ right soto, biriŋ nte kuŋo lem fo Kanaki, moo wo moo ye right soto, biriŋ Barrow meŋ faŋo ye suuɲaaroo ke a be siiriŋ wondi siiraŋo kaŋ. Kanaki, any political leader, ali la wo mennu be jee, wo dankatoolu mennu ye a loŋ ko ŋa na bankoo la security kaŋ, ŋa a duŋ i bulu, i maŋ paree ka a ke a ɲaama. Ala be i bee konti bo la because i be dimbaalu domo kaŋ. Moo kiliŋ te i kono meŋ na banku diyaa forota Fooɲi diŋo la banku diyaa to. Muŋ ne ye a tinna Fooɲi be tara la ɲiŋ jihadoo niŋ nonsense kono bii? Niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa be sabati la. Ali ŋa tooɲaa fo, ŋa faa tooɲaa kono. Niŋ tooɲaa ye futa Ala yaa yawmal kiyaama. Ibrahima G. Sankare, wo baa, niŋ a baa be baluuriŋ, a baa ɲanta finti la le, a ye a yitandi moolu la jumaa le mu a diŋo faa ti, a niŋ a diŋo wuluu mintoo le. Wo be kummaa la baake. Because niŋ moo meŋ ko mamariŋolu niŋ mumburiŋolu le be i bulu, ite siloo. Ite la kumoo kuma, i ka wuliyaa le fo moolu ye, i ka a fo moolu ye ŋa source le soto. President office, president la advisor, wo le ka loo a ka wuliyaa fo, biriŋ Yaya Jammeh jamaanoo up to date. Kiilaa ko, sallallahu alaihi wasallam, a ko keebaa jeenelaa jahannama diŋo, direct a ka taa jahannama. Keebaa wuliyaa folaa direct jahannama. Anduŋ bankoo ɲiŋ ti taa noo. Wo bankoo bi taa noo ɲaadii? Hani koridaa kono niŋ ɲaadonkoo keta wuliyaa folaa, koridaa buka taa sako bankoo muumee. Wo bankoo bi taa noo ɲaadii? I maŋ a je jeenoo niŋ baatariyaa niŋ denkuruyaa siifaa bee be wo bankoo kaŋ. Feŋ ne fo Barrow niŋ a la mansakunda. N ko ali ye, ali ŋa n buloo laa ŋa alifaari dankaroo ke, ali ye buruka. Ko yaa Firawuna niŋ a la moolu buruka ɲaameŋ, ali maŋ daŋ, ali maŋ daŋ. N be kuŋ kaŋ, ali ŋa taa. Ram Sabally, miŋ ye a loŋ n be diyaamu la ate ye, n be yaamaroo meŋ fo la Ramu ye, n be a fo la a ye, anduŋ a keemaa biriŋ Ramu ko moolu kana naa fintila, a ye moolu advice. So a ye Ramu advice, a ye audio bula, a ye Ramu advice, moolu ye a moyi a ka miŋ fo a ye.